L'amore Ebi paura di cominciare ad amarti Perché credevo che prima o dopo avrei sofferto per te Quanto mai ebi paura Passai la sera in casa A pensare come ti stavi sentendo E quanto avresti aspettato il mio arrivo Sperando che il mare ti raccontasse della mia passione E anche della mia paura Sentivo la tua attesa muoversi dentro di me E bloccare il respiro Minuto per minuto Conoscevo bene la tua speranza Quando si trattava di me Tu conoscevi i miei tempi E avevi sempre indovinato Ma quella sera Ci sbagliamo in due Ora sono qui su questa riva Sono passati anni Tu non ci sei più Ho sbagliato tramonto Queste sono altre onde Sono nel film sbagliato Dove sei finita Vorrei essere venuto qui quel giorno Se ci fossi stato quella sera Mi sarei scusato per il ritardo E sarei scoppiato a piangere E ti avrei abbracciata Fino all'alta marea Dicono che il mare porta tutto a riva Spero che un giorno questo mare Porti a riva te Spero che un giorno